anŭn ta ră anai lu mơnuih lĕ, ƀing ih anai hiăp ča ôh ñu lĕ. Ră anai hă anai Phrô mơ̆ng Thái anai lu mă. Sa. Dua, ră anai ta huĭ kơ Yuan ta mơ̆n. Anŭn ñu lĕ Phrô mơ̆ng Thái anai lu. Ƀing Yuan ta huĭ mơ̆n anŭn sơngă tơlơi pơmĭn, tơlơi pơhiăp anai lĕ brơi ih pơblang brơi kơ ană ƀôn sang ta brơi ñu thâo lĕ. Tui ih ƀuh ră anai. Dŏ anŭn, pơčai mơi anai wa ñu, kơ lơi mơi dơ̆ng hŏ. Ok, ok. Ƀing dŏ tơlơi ƀing blang anŭn, dŏ tơlơi ih ƀuh anŭn. Kơ ană yang ƀuôn rơdŏk jưh kơnăp hĕ mơ̆ dah. Blang kơ ƀôn sang kơ tơlơi la čar Việt Nam. Blang jih jang yơh. Blang jih jang ih. Jih jang. Boh nik nhắm vào kơ mơnuih dŏ jưh kơnăp, dŏ pô lač. Kơ drơi ƀu huĭ drơi anŭn jing, ñu djŏ hĭn. Djŏ yơh. Snăn kâo ƀuh snei. Ƀơi lĕ ih jhŏng, ih lĕ ih thâo, ih lĕ ih đuaĭ kơ yua kơ tơlơi đĭ čar, jhŏng. Ƀơi ih đuaĭ kơ tơlơi đĭ čar, si ngă dŏ ih đuaĭ. Ih đuaĭ anŭn lĕ jing sa. Si ngă, ih mơ̆ jao, ih rah, ih kơ lŏn čar ôh hă. Dua. Ƀing tơdah ih huĭ ih rai kơ anai, ih huĭ kơ djai, jhŏng mơ̆. Si ngă, ñu pia đĭ čar Yuan lĕ chính trị. Arăng rông hă, arăng mơ̆ djai ôh hă. Kơ mơi. Dŏ hlăp hă anai hă. Anŭn jing kơ tơlơi anai. Mơsĕ ih lač mơ̆ng anai hă. Yuan mơ̆ng anai lu mơ̆n. Kơ ka phung FULRO dŏ mơ̆ng anai lu mơ̆n ñu lač. Arăng lĕ ñu ƀing djai anai hă. Ƀiădah tơdah ih kâo, kâo dŏ ƀing mĭn, kâo ƀuh, ih hlâo kâo rai tơ anai, kâo bất chấp tất cả. Jhŏng mơ̆, wa ñu. Mơ̆ huĭ sa tam anŭn ôh. Kơnơ̆ng khi nào ñu pia dŏ anŭn sự xảy ra anŭn, djai truh kơ drơi. Ñu pia Aê Diê jao lĕ drơi, drơi djai yơh. Jhŏng mơ̆. Wơ̆t bruă anai, wơ̆t bruă adih kơ jih jang, wơ̆t yang ƀuôn drơi, wơ̆t ƀuôn sang drơi, wơ̆t phung dŏ tơ anai. Ăt mơsĕ mơ̆n. Yua yang ngă, drơi jhŏng ƀing kơdơ̆ng ti la čar Việt Nam hăng cộng sản jhŏng mơ̆. Si ñu lač drơi, đối thủ ñu, roh ñu anai. Phản động ñu lač, phản quốc ñu lač anai, ñu djai drơi anai. Ƀing drơi rai truh kơ anai lĕ. Si ñu lač kơ drơi. Si ñu lač kơ drơi, jhŏng mơ̆ FULRO ñu lač anai. Lĕ ñu ƀuh, ƀing kơ, ƀing tuyên, ƀing mŭt anai. Mơ̆ tơlơi phung čăt ƀai ñu lač anai. Ñu phung čăt, phung siam ñu lač ñu Yuan, drơi čăt ƀai. Ƀing drơi truh tơ anai lĕ drơi lŏ huĭ kơ, drơi lŏ huĭ. Lŏ huĭ FULRO djai drơi dơ̆ng lĕ. Si ngă bruă anŭn, si ngă tơlơi krŭ anŭn. Si mơnuih lŏ huĭ kơ FULRO djai dơ̆ng, lŏ huĭ kơ Yuan djai dơ̆ng. Ya tơlơi ñu krŭ anŭn. Kơ anŭn ñu nao ƀăng. Si bruă ñu čang anŭn. Kơ ñu krŭ, kơ yang ƀuôn hă ƀu ta, ñu krŭ, si ngă tơlơi ñu krŭ anŭn. Ih kâo drơi mĭn yơh. Jhŏng mơ̆ ñu, čang lač mbĭt hŏ Yuan. Truh tơ anai lŏ ƀu huĭ dơ̆ng. Jhŏng. Mơ̆ hmâo dŏ huĭ ôh. Drơi jao jih kơ đeh rah. Anai, sem mơi drơi, đeh drơi, klang drơi, rah drơi. Ñu pia kơ tah drơi dŏ hlăm dliê, mbĭt hŏ phung ayŏng adơi drơi FULRO, mĕt wa drơi, dŭn ai drơi đưm đĭ pham ñu, drơi jao phao yơh, drơi jao jih yơh. Ƀing anai mơ̆ lŏ mă ôh jing drơi mơ̆ mă, dŏ Jarai kơnơ̆ng bah anŭn, drơi blŭ hŏm bah anai yơh. Drơi ur, drơi krao, drơi hưn, drơi kwưh, drơi kâo. Kơ tơlơi Yuan klin ngă čăt ƀai kơ drơi, mơsĕ si ñu ƀing djai drơi. Mơsĕ si ñu mơ̆ brơi tơlơi ngă tơlơi đaŏ drơi. Ñu dŏ mă krư̆ drơi grăp hrơi anai, drơi hưn yơh. Ti anŭn thâo hưn. Drơi ƀăng ti anŭn thâo ƀăng. Anŭn kơ arăng srăng thâo dŏng tlaih, arăng srăng thâo ru drơi anai. Ƀing ayŏng drơi, adơi drơi, mĕt drơi, wa drơi, amĭ ama drơi. Ñu pia mơsĕ si ih lač FULRO drơi mơ̆ huĭ. Ayŏng drơi anŭn, amĭ drơi anŭn, ama drơi anŭn, mĕt drơi, wa drơi anŭn, ñu thâo djai drơi mơ̆. Kơnơ̆ng Yuan roh drơi jhŏng mơ̆. Drơi mơ̆ huĭ ôh. Snăn kâo ƀuh lăm kâo wa ñu pơ ih si ƀuh. Ok. Yua anŭn bơni, abih bang mĕt wa ayŏng adơi, ƀuh ih mơ̆ laih, ayŏng khua anai ruă ruê kơ abih bang. Anŭn anai kâo kiăng lĕ pơdah, thâo klă abih bang, phrâo hlơi. Anŭn anai pă plơi pla ƀơi anai, pă anai anŭn dŏ lŏn dăp ngơ dah. Ta ƀơi anai anai. Đưm đă đă hlâo ƀing phrâo ñu dŏ pơdlê. Yơh. Yơh, ăp tong. Ră anai ñu lĕ phrâo hmâo dŏ pơ sang dah, hmâo dŏ pơdlê dah ñu lĕ. Phrâo dŏ amăng ƀuôn dah yơh. Tơlơi ñu ăm či, ăm či ƀing tơpul đaŏ yơh. Ñu yap yơh phrâo yơh. Kơ ta anai rĭm Thái kơ kai mơ̆n. Ta dŏ lĕ phrâo, lĕ phrâo. Ta yơh. Yơh lĕ. Phrâo ta pô. Ta dŏ huĭ tăng ta mơ̆n hơget ih hăng jing bruă dơ̆ng. Laih dŏ ih dŏ ană ƀuôn sang ta dŏ lăm čar Việt Nam ƀing ñu lĕ anai. Ƀuh tơpul Ama Čăm. Tơpul ih mŭt, tơpul ih Duen mŭt kơ Yuan yơh. Tơpul ih Him kơ Yuan yơh. Ƀing ñu dŏ Việt Nam yơh. Dŏ mŭt kơ Yuan dah ta răng yơh, mŭt kơ Yuan. Pơ ñu lĕ ta mŭt kơ Yuan anŭn ñu pă, pơ ƀing ñu lĕ dŏ hăng Yuan yơh ñu. Lĕ dŏ mŭt biă mă ƀing ñu yơh dŏ kơ Yuan yơh. Ta ƀuh klă. Ƀing dŏ pơ adih lĕ kơ ƀơ̆ng prăk Mi, huă sai Mi dih. Yơh lĕ. Ih ta dŏ pơ Thái, huă sai Mi, huă sai Thái, ƀơ̆ng ñăm Thái mơ̆n dih. Yơh lĕ. Pơ ñu lĕ ƀing ñu dŏ hăng Yuan dơ̆ng lĕ. Pơ dŏ lĕ pơ Mi dŏ kơ Yuan dơ̆ng. Anŭn yơh jing jrê đe pơnah abih bang bruă. Ƀu hmâo ƀuh lĕ kơ Yuan. Yơh lĕ. Sa. Dua dơ̆ng, ră anai mơneč cộng sản ñu lợi dụng kơ ta pô hơnai pă ih nao pă ih dŏ. Ih ƀu hmâo huĭ kơ Yuan, hmâo huĭ kơ Jrai, hmâo huĭ kơ Phrâo. Kơ ta huĭ Yuan hơnai Yuan dŏ hăng ta lĕ. Ih đuaĭ pơ čư̆ ƀuh Yuan, đuaĭ pơ ia ƀuh Yuan. Samơ̆ hiư̆m lĕ, ih ƀu huĭ kơ Yuan. Kŏ tlô tơlơi mĭn ta. Khŏm nao sa. Yơh. Anăm lăng kơ prăk mah. Ñu brơi ih ƀơ̆ng. Brơi soi ih mă. Brơi bruă ih ngă. Samơ̆ abih bang bruă ih thâo krăn ih jing mơnuih mơ̆ng tơña. Ta jing mơnuih Mi, kăn jing mơnuih Prăng, kăn mơnuih Yuan mơ̆n. Boh blŭ ta mơdê. Laih dơ̆ng, tơlơi pơhiăp ta, laih dơ̆ng boh hră ta, ƀu djơ̆ tŭ mơsĕ Yuan. Yơh lĕ. Yua anŭn ta thâo chính thức abih bang bruă hơnai, ih ƀuh ayŏng adơi ta dŏ čar Thái anai ta ƀuh, kâo khă sŏng blŭ kâo huĭ arăng krăn ƀô̆ kâo ñu lĕ. Huĭ arăng thâo ñu lĕ, lĕ ta truh pơ Mi ñu lĕ kâo ngă. Yơh, yơh. Pơ Mi anai kâo pơdah abih jih jang bruă arăng ngă sat kơ kâo ñu lĕ, tơ̆ng hră kâo dŏ sang krư̆ ñu lĕ. Tơ hmâo tơlơi rơngai kah kâo yua dah djel tơlơi anŭn. Anai yơh, tơlơi anai. Kiăng tơ ih ƀuh tơlơi ñu pơhiăp anai lĕ hiư̆m pă lĕ. Dŏ anŭn jing mơsĕ si drơi laĭ kơnuih anŭn wa. Drơi lĕ kơnuih, drơi lĕ lĕ. Hlơi pô ñu mơsĕ si ngă bruă sĭt anŭn. Arăng srăng ƀu sĭt ñu mơ̆n. Dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn hlŏng truh tơ anai ñu ngă bruă sĭt mơ̆n ñu pô anŭn. Dơ̆ng mơ̆ng anai tơdah ñu ngă ñu blŭ mơsĕ si drơi hlŏng truh tơ Mi ăt drơi blŭ anŭn snei mơ̆n gơ̆. Dah Aê Diê pŭ ba drơi. Snăn ñu anŭn mơsĕ mơ̆n. Ñu laĭ lui kâo nao tơ Mi dih kâo ngă yơh. Tơ anai ka dưi ngă ôh. Hră arăng krư̆ kâo, hră arăng đăl kâo dŏ arăng ngă sat kơ kâo truh tơ Mi. Truh tơ Mi ñu ăt dŏ pĕt mơsĕ snei mơ̆n gơ̆. Ñu duah nao duah prăk, ñu duah mah, ñu ba wĭt tơ Việt Nam, ñu wĭt mơdai. Mơsĕ kâo tŭm laĭ ñu blŭ tơ anai. Ñu blŭ tơlơi Mi, blŭ tơlơi Prăng, ƀơ̆ng êmô, ñu laĭ brơi ƀuôn sang ƀơ̆ng čô sat đeh đeh ñu blŭ čul. Dŏ anŭn tơlơi ñu anŭn. Ƀu dŏ kơ ƀuôn sang yang ƀuôn ñu wơr lĕ. Mơsĕ si dŏ êmô ih anai, dŏ hlăm kơdrăm tač anai, 40 thŭn. Ƀuôn sang kơ čŏk hia, tơ ñu gao hăng yŭ lĕ. Hăng ngŏ anŭn, kơnap mơñai, arăng tŭ ngă sat. Hăng yŭ anŭn dŏ, yak sĭ hrah anŭn, ñu gao lĕ. Ñu kơdŏ mơ̆ng ñu, ƀơ̆ng huă, hơ̆k ăt, ƀĭt phung dŏ djai, kơdrăm tač djai, snăn gơ̆ anai. Tơlơi mĭn ñu anŭn. Ñu či thâo mă ñu pô đôč, ñu mơ̆ thâo kơ jih jang kơ yang ƀuôn ôh. Ƀơi anai drơi mâo čang mơsĕ snăn ôh. Drơi čang, drơi ur, drơi krao, lĕ arăng hmư̆. Lĕ arăng nao đru dlăng kơ tơlơi blŭ drơi arăng ksiêm, lĕ arăng tŏng tlah djuai ana, tŏk djuai ƀuôn sang drơi. Wăt drơi, wăt jih jang, snăn drơi čang. Drơi mơ̆ čang, dŏ anŭn lui mơ̆ng truh mơ̆ng Mi ngă drơi mơ̆ čang. Truh tơ Mi ăt ñu tŭ pĭt mơsĕ snei mơ̆n ñu pô anŭn. Snăn dŏ anŭn wa ñu. Snăn bơni ih lu, dah bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, tui ta ƀuh ta tŭ tơlơi mă bruă kơ anai anŭn. Ƀu hmâo mơ̆ ñu ih, ta kơđông kơsăp kơ sui angin anai. Ayŏng adơi ta pô, ăl mă kơ ta pô hŏ. Met wa, ih anăm ngă ôh laĭ, ảnh hưởng kơ mơi ñu lĕ. Yơh, yơh. Blŏ ih ngă anai, ih anăm met ta anai, anăm kơ Mi kăn truh, kơ lĕ Việt Nam kăn giăng lĕ mơ̆ đai. Ih ƀuh. Tơlơi anŭn tơdah ih tui tơlơi pơhiăp ñu anŭn lĕ, ñu hăng cộng sản ƀĭt yơh. Yơh lĕ. Či kâo pô, kâo pô, ƀu khăp čŭk čuôn hăng kâo anăm yơh, kâo mơ̆ lui hĭ anŭn ñu hmâo đăng Facebook lĕ, mơ̆ng trang hơi ƀu đăng kăn thâo lăm. Kâo hmư̆ mơ̆ng tăm tih, kâo tui duah ta ƀuh anai. Hiăp hăng ayŏng Kaih, mă pô kơ, mơi tŭ kơdŏp hrăm ƀu mơi năm blan, kơ anai. Ƀu dơi ah ñu lĕ, ih ƀu dưi, ui, ih khai anăn pô dih, anăn pô anai ñu lĕ, pô čem ta jing ta mĕt ta ñu. Ƀu yơh. Sa dơ̆ng ñu lĕ, mă lư ñu dŏ Việt Nam ñu lĕ krŭ, dŏ pơ Thái ñu lĕ krŭ, ñu lĕ pơ Mi kơ thâo ñu lĕ. Lĕ pơhiăp ñu anŭn ta ƀuh lĕ yơh. Anŭn kâo lĕ anai, hlơi ruai ƀơi kâo, kâo lĕ anai, čim ak, ak yơh. Yua mơ̆ čim ak lĕ ñu ngă thâo čim kô̆ dơ̆ng thâo ta. Kâo mĭn anŭn. Kiăng ta kơ ƀuh anai, ta lĕ mĭn mơ̆ng anai pơ anăp hŏ. Ta djai ta thâo lĕ dah. Yua hơget lĕ, ta dŏ čar arăng, ƀu djơ̆ ta kiăng pơdrŏng sah anai yơh. Lŏn ala lŏn ta pơngư ta pơdrŏng sah lu. Mah ta hmâo kyâo tâo ta lu mơ̆, glai ta prŏng. Lĕ sang dŏ ta kơpah lĕ mơ̆. Ta ih hmâo sang ih dŏ pơ anai hmâo sang pĭt. Yơh lĕ. Ti mơ̆ gir nao pơ Mi. Mi ih đih ƀu kơbang, ƀu kơbang ñu đih prăk mơ̆. Yơh lĕ. Năng yap ih prăk mơ̆. Tơ ta dŏ pơ Thái lĕ. Ka ƀu lĕ anai čuh ih bah ih prăk mơ̆n. Ih ƀuh yơh, ih nao ih prăk mơ̆. Ih prăk mơ̆. Pă prăk ih, ih blơi ai. Năm. Lĕ anŭn kiăng nao čar arăng lĕ yơh. Samơ̆ abih bang bruă yua arăng tŭ čuh ai đu. Đa đa lĕ nao pơ Mi, kâo mơi kiăng ngă bruă đĭ čar ta mơi đĭ. Mơi hmâo teh đĭ lĕ, hmâo sang dŏ lĕ, mơi quốc tịch Mi, čang ih mơi, ñu lĕ. Yơh lĕ. Ñu ka thâo krăn ôh kơ tơlơi hơdip kơ ñu pô. Yua anŭn ta mă bruă anai lĕ, abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ih ƀuh, mơi mă bruă. Ƀu djơ̆ mơi mă bruă, yua kiăng ngă khua kơ ih ôh. Mơi jing mơnuih ƀuôn sang, mơi jing mơnuih čuah ană plơi pla đôč. Tui hluai ih kiăng mưč. Yua anŭn mơi dah bruă djơ̆ lĕ mơi lĕ djơ̆, bruă mơi ƀu djơ̆ mơi ƀu djơ̆. Sĭt nik kơ tơlơi anai, ƀing lĕ ảnh hưởng, mơi hmâo ảnh hưởng pô hlơi ôh. Ih mơnuih ih mơdê, ih plơi ih mơdê, ih đĭ, kâo plơi ƀai kâo. Tui kâo rĭm Thái đĕ ƀu wa ñu anai, ƀu yơh. Yơh lĕ. Kâo ƀu thâo krăn ñu ôh mơ̆ng ƀuôn dih. Samơ̆ ñu lĕ ñu krŭ mơ̆ ñu rĭm Thái anai. Lĕ kâo mơ̆ng Čreo dih kâo lĕ kâo krŭ mơ̆ng rĭm jing pơm hrŏm. Anai, ƀu thâo krăn jing yơh lĕ. Yơh lĕ. Ta lĕ ta dŏ pơ Thái ảnh hưởng, pô dih ảnh hưởng, anai, sĕ srăng. Yuan ñu laĭ hŏ. Ƀuh yơh, cộng sản dŏ luật ñu laĭ. Đúng người, đúng tội, đúng pháp luật ñu. Anŭn yơh. Snăn ta ñu mă. Hlơi pô soh, ñu mă pô anŭn. Anŭn yơh. Ƀing Aê Diê ñu laĭ mơsĕ mơ̆n. Ƀuh yơh. Hlơi huă hlơi trơi, hlơi anai hlơi dŏ. Yơh mơ̆. Anŭn, mơsĕ snăn mơ̆n. Ƀiădah ñu čang ngă kơ mơ̆ng găl. Ih ƀuh yơh. Jih kơ tơlơi anŭn ñu ksiêm. Ƀing drơi dê mơsĕ drơi kơnuih, drơi jao jih sem anai drơi. Tui si dŏ ñu pia, tơlơi drơi ƀuh, kơnuk kơna Yuăn klin Cộng sản Việt Nam, kơtư̆ juă drơi, drơi lên tiếng. Drơi mơ̆ huĭ ôh, ƀing pô ñu huĭ, brơi ñu huĭ, brơi ñu dŏ kiêm gơ̆t. Mơ̆ djơ̆ ôh laĭ, tơ anai Yuăn, tơ anŭn FULRO, kăp djai anai dih, mơ̆ djơ̆ ôh dŏ anŭn. Jing soh, ñu anŭn lĕ čang laĭ ñu, ñu pia, ih đê laĭ, ăt iam ja brơi tơdar ñu anŭn. Mơsĕ si dŏ, kơ gah gah mơ̆n anŭn sơklai Yuăn laĭ, dŏ anŭn ta ñu anŭn. Ñu nao hŏ Yuăn djơ̆ mơ̆, ñu nao hŏ Mi djơ̆ mơ̆, ƀiădah laĭ, gleh, ñu djơ̆ hŏ Mi. Jing Mi ñu pia laĭ, dŏ số 1 toàn cầu, mơ̆ hmâo pô dŏ ñu pia anŭn, mơ̆ hmâo dưi qua mặt ñu ôh, mơsĕ si ayŏng khua rŏng lŏn, mơsĕ snăn. Snăn kơ jih tơlơi anŭn, wa ñu, snăn, tơlơi kâo čang wĭt laĭ. Yua anŭn, mơi kiăng ră ruai mơi wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih ah, abih bang ih mơ̆ dŏ ayŏng adơi kơ mơi ră ruai anŭn lĕ, yua dah lu mơnuih ta mă mơ̆ng tơlơi anai yơh, ta thâo jing bruă. Ayŏng kiăng ngă yơh, adơi lĕ tah hĭ. Anŭn anai ayŏng nah lô adơi tah mrŏm. Anai ta ƀuh. Yua tơdah ta lăng ta thâo laih adơi anai hiư̆m pă ta rơbat kiăng ngă djơ̆. Ta nao ƀuh ayŏng adơi lĕ. Hlơi kơ thâo rơbat, yua Ơi Adai ñu hmâo brơi laih jih jang phung drơi ai. Sơdang tơngan ta anai, ih ƀuh mă bĕ, hmâo hơget đŭt tơng glông tơng bĕ, abih bang bruă anŭn lĕ. Ta mă bruă hăng tơlơi. Tơngan đeng anai ñu thâo mă bruă ñu mơ̆ ñu đeng. Ñu mơ̆ đeng, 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 samơ̆ abih bang sa ai. Ih năm mĭn ôh lĕ jih jang bruă anai lĕ, bruă anai pô anai lĕ djơ̆ yua pô anai, pô anai djơ̆ pô djơ̆ ôh. Phŭn ñu sơdang tơngan ai. Ƀuh yơh. Bruă ai. Đa đŭt đa glông ƀuh yơh, đa điêt đa prŏng. Snăn gơ̆, snăn kơ jih dŏ ih lăng drơi ƀăt, drơi čang kơ drơi nao sa lăng. Sa ai, sa pruih, sa Dega drơi dưi. Nao sa pruih ruih sa klông drơi, nao sa pruih ruih sa lăng. Snăn kơ drơi srăng dưi hơrŏh drơi. Ƀing tơdah drơi huĭ anŭn, sĕ ñu laĭ kăn. Pô anai ƀing djai ih, pô dih ngă ih, đăm lên tiếng, đăm ngă ôh dŏ kơ ti Việt Nam anai čăk hĭn. Anŭn ñu pia drơi huĭ. Tơdah si arăng čang ngă sĕ laĭ năm ha kơnuih anŭn. Hmâo blŭ, hmâo laĭ ôh, sĕ blŭ tŭ, hra tŭ, anŭn tŭ, arăng čĭk čăm tŭ, hmâo lên tiếng, hmâo ur krao ôh. Ƀiădah ƀing pô ur krao lĕ, ăt dŏ nguyên án. Tơlơi hơdip ta. Ƀing pô ur krao anŭn lĕ, arăng giảm án 2 thŭn sĕ ih anai. Snăn mơ̆, ñu pia anŭn, dŏ anak, ñu čang măm anŭn, ñu hia, anŭn kơ amĭ ama thâo. Snăn mơ̆ drơi anai. Drơi jao jih sem anai drơi kơ lŏn čar mơ̆ huĭ ôh. Wăt tơdah si ñu jing tơi đaŏ, ƀiădah dŏ anŭn ñu pia, tơlơi kơpă Ơi Adai lĕ, dleh ñu djai, tơlơi wê đuč drơi srăng djai. Ƀiădah ñu hmâo mơ̆ tơnăng dŏ tơlơi kơpă ñu djai. Ƀiădah ñu djai ƀiă đuč, mơ̆ hmâo lu, snăn kơ anai ñu pô laĭ, kơ jih tơlơi anŭn. Anai kâo bơni ih lu, yua dah mơi kâo pô kơ ƀôn sang kơ wăt ƀôn sang kơ kăi mơ̆n. Anŭn yơh kơ ha plei Trang hŏ, kâo kơ ngă kơ liat yơh hŏ. Plei Trang anŭn tui jing plei kông san tăm yơh. Tŭ ơ kơnuk kơna kông san tăm yơh ñu, abih bang bruă Yuan anŭn, mơ̆ kơnuk kơna biă anŭn abih yơh. Tơ hmâo bruă lŏ rŭng anŭn thŭn 2001. Hiư̆m pă lĕ, plei kông san, plei ƀing kông cách mạng anŭn lĕ, arăng ƀu djru ƀing Prăng. Arăng ƀu djru plei ƀing ƀu tui gưt. Anŭn kâo mơ̆n hmâo pha ria ră anai. Hă anai mơnŭ glai, hă mơnŭ ƀuôn. Mơnŭ ƀuôn arăng pơčem lĕ, arăng čem mơnŭ glai arăng kiăng mă. Arăng plư jing. Arăng plư jing. Mơnŭ ƀuôn ñu dŏ amăng hruh ñu lĕ, ñu kiăng tŏng kuah ñu ƀơ̆ng. Ƀơ̆ng, ƀơ̆ng klăm ƀơ̆ng. Ƀơ̆ng ngă ñu lĕ. Kiăng ñu lĕ ñu dih. Yua anŭn lĕ tơlơi hơdip ta ră anai abih bang bruă ta khŏm thâo krăn kơ vị trí ta pô. Tơlơi hơdip ta pô ta khŏm ngă. Ta anăm lăng pô dih lăng pô anai ôh met wa. Ta ih huĭ djai, ih djai laih. Tơ ih ngă hlŭn, ih lĕ huĭ ngă hlŭn arăng, ih ngă hlŭn arăng. Khă dah ih dŏ pơ Thái, ih hmâo prăk đĭ tỉ tơ mơ̆. Sang mơ̆ ih thuê mơ̆ gơ̆. Ih añŭm ih blơi mơ̆ gơ̆. Prăk ih jih mơ̆ gơ̆, ih lŏ ngă hlŭn Thái mơ̆ gơ̆, ih hmâo prăk hlŭn sang mơ̆ gơ̆. Ih lŏ ih čuh ih bah ăt prăk ih ngă mơ̆ gơ̆. Ih hmâo. Yua anŭn ih dŏ pơ Mi kơ kăi. Abih bang bruă ta nao pơ anăp yơh.